beagnach caite. Tá an fear sneachta 'na sheasamh insa ghrian. Céard a dhéanfaidh sé anois nuair a aireoidh sé an teas mór ar a dhroim? Tá an ghealach thuas sa spéir, bíonn sí i gcónaí ag spraoi le réalta beaga geala ar feadh na hoíche. Ach ansin feiceann sí nach bhfuil an fear sneachta leath sách fuar ansin is le beagán draíochta athraíonn sí Booley. Fear sneachta bán, hata ar a cheann, sin é Booley ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Booley 'gus a chairde. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. Booley, Booley. Á, mo liathróid! Fan nóiméad, Booley beag. Gheobhaidh muid ar ais é. Caithfidh muid maide leis. Cé a bhuail mé? An ndearna tú é sin le mé a dhúiseacht? Ó, ní dhearna, a Bhéir. Ó! Sin é! Tá sé agam! D'úsáid mé maide mar a dúirt tú, Booley! Ná habair anois nach tú a dhúisigh mé! Ach ní raibh mé ag iarraidh thú a dhúiseacht. Tá's a'm go gcaitheann tú codladh ar feadh sé mhí. Anois, nach le mé a dhúiseacht an clog sin? Ní hea, is do Booley Fowler é. Tá sé ag dul ag fiach inniu agus caithfidh sé éirí go moch mar tá sé ag iarraidh dul ag fiach. Stad! Caithfidh mé dul a chodladh ar feadh 8 mí nó beidh mo chnámha bog agus mo theanga buí. Sin é, téigh ar ais a chodladh agus fanfaidh mise anseo in aice leat ionas nach gcuirfidh aon duine isteach ort. Booley! Céard? Níl mé in ann codladh. Ah, stop anois. Bíonn tusa i gcónaí i do chodladh. Ní fhanann do chuid súl ar oscailt níos mó ná cúpla nóiméad ag an am. Is fíor sin. Oíche amháin anuraidh chodail mé 365 lá. Hey, Booley! Tá mé mo dhúiseacht! Dúiseacht? Ní maith liom an focal sin! Níl an Béar in ann titim ina chodladh. Goidé? Tá cleas agamsa fá na choinne sin. Calógaí sneachta a chuntas is fhearr. Slán agaibh go fóill anois. Calóg amháin, dhá chalóg, trí chalóg, cheithre chalóg, chúig chalóg, 226, 227, 200, céard a thagann i ndiaidh? Éirigh as sin, maith an fear. Ní éireoidh leis sin mé a chur i mo chodladh ach an oiread. Slán go bealach! Seachain tú fhéin, a Bhéir! Tá brón orm faoi thú a dhúiseacht mar sin. Níor dhúisigh tú mé. Dhúisigh? Níor dhúisigh. Níl sé in ann codladh. Ó ná habair. Féach ar an leabhar a fuair mé inniu. Seo, tóg é. Insíonn sé duit cén chaoi le daoine a chur a chodladh. Slán! Anois beidh mé in ann thú a chur a chodladh. Brostaigh ort anois, Booley. Anois, abracadabra, booley boola. Ah! An rud mícheart a tharla ansin, nach aisteach é sin? Níl sé seo greannmhar in aon chor, Booley. Ach fan, tá sé agam anois, abra booley boola. Ah! Déanfaidh mé ceart fós é, abra boola bee. Ooh. Is maith sin. Anois, Booley Booley C. Ah, stop, tá do dhóthain déanta agat. Dia dhuit, Booley, Dia dhuit, a Bhéir Mhóir. Chuala mé nach raibh tú in ann titim i do chodladh, ach féach, thug mé leabhar deas liom le léamh duit. Ó, is maith thú. B'fhearr dhó bheith ina scéalaí, an-mhaith. Lá amháin i mBaile Booley bhí ba bán dearg ar an spéir. Bhí Booley ag dul síos an bóthar ar ais chuig an teach. Bhí féasta mór ar siúl ann. Seo é lá breithe na gealaí, deir Booley. Ó! sneachta bán thart ar a cheann, sin é Booley ag imeacht leis síos. Éistigí anois agus féachaigí, seo scéal faoi Booley 'gus a chairde. Booley, Booley!